Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Milandu Yomwe Martha Chizuma Akuzengedwa pa 27 January mu chaka cha 2023. Mkulu wa nthambi yothana ndi katangale mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau ACB Martha Chizuma amayenera kukalowa ku bwalo la milandu la Lilongwe Chief Resident Magistrate koma amakayankha mlandu wake wokhudza audio yomwe inatuluka mchaka chatha mwezi ngati womwe uno. Kalata zochoka ku bwaloli zinaonetsa kuti Martha Chizuma amayenera kukalowa kumeneko kamba kakuti jaji wa ku bwalo lalikulu Simeon Mdeza pamodzi ndi Steve Kayuni analakwiridwa ndi zimene Chizuma anayankhula mu audio ija, ndipo anakasuma kusuma kwa anthu awiriwa Steve Kayuni ndi Mdeza kwapangisa kuti anthu osumira mayiwa kamba ka audio ija akwane anthu anayi tsopano potsatira kuti mnyamata wa Zunneth Sattra yemwe dzina lake ndi Ashok Nair komanso Frighton Phompho anakasumanso mabwalo ena milandu mdziko muno pa mlandu ngati omwewu. Poyamba Martha Chizuma amayenera akalowe ku bwalo la milandu lachinayi pa 26 January mu chaka cha 2023 koma anakanika kutelo popeza mbali ya boma inawapatsa kalata zokhudza nkhani yawo mochedwa. Kalata za ku bwalo la milanduzi zikuonetsa kuti mayiwa ali ndi milandu iwiri yomwe akuyenera kuyankha, ndipo woyamba ndiko kuchepetsa ndi kupepusa udindo wa munthu yemwe mlandu wina umamvedwa kwa iyeyo, ndipo mbali ya boma ikuti anaphwanya section 113 gawo D ya penal code. Munthu yemwe analakwilidwa pamenepa ndi Simeon Mdeza, ndipo mu audio ija Martha Chizuma anayankhula kuti analandira ziphuphu kuti apereke chigamulo chokondera pa mlandu wina womwe Ashok Nair amazengedwa. Mlandu wachiwiri womwe Chizuma akuzengedwa ndi wakuti anayankhula zinthu zomwe zingathe kusokoneza mmene mlandu wina umayendera ku bwalo lina mdziko muno, pomwe anati mkulu woyimira boma pa milandu wakale Steve Kayuni ndi wakatangale komanso sakuyenera kukhala mbali imodzi ya mlandu umenewo. Kuchoka pa nthawiyo kufikira lero sizikudziwika ngati Mdeza anakasuma popeza malipoti ena akumaonetsa kuti jajiyo anayankhula ndi atolankhani ena mdziko muno pomwe anakana ndi kunena kuti sakudziwa kanthu zokhudza kuwasumira Martha Chizuma, ndipo akungozimvera kwa anthu kunena kuti bwalo la milandu kuli nkhani yomwe iwowa anakasumira mayiwa. Sizikudziwikanso ngati Steve Kayuni anakasumanso kachikena potsatira kuti kusuma kwawo koyamba kunapangisa Martha Chizuma kumangidwa ndi apolisi pa 6 December mu chaka cha 2022. Alevison Mangani yemwe ndi Assistant Commissioner of Police, ndipo chikalata cha ku bwalo la milanduchi chaonetsa kuti ndi omwe akusogolera uja mchingerezi amachedwa kuti prosecutor powazenga Martha Chizumawa anati mlandu ndi umodzi koma anakana kuyankhula zambiri. Wapa mpando wa komiti ya zamalamulo mdziko muno ku nyumba ya malamulo ya Legal Affairs Committee Peter Dimba anati ndi wodabwa ndi momwe apolisiwa akuyitengera nkhani. Komiti yawoyi akuti ndi yodabwanso ndi mmene apolisiwa akutanganika ndi Martha Chizuma okha koma kusiya munthu amene anawajambula audio uja ngati ndi woyera, ndipo pempho lawo ndirakuti nduna ya zachilungamo Titus Mvalo alowererepo ndi kuthetsa kuzondedwa kwa Martha Chizuma. Kwa iwowo akutinso akuganiza kuti bomali ndi cholinga chakuti Martha Chizuma akapezeka ndi mlandu kenako awachose mchito popeza zomwe akhala akufuna m'mbuyomu kuti awachose mchito zakhala sakuphula kanthu. Kuyitanidwa kwa Martha Chizuma kupita kukayankha mlandu ku bwaloli kukudabwisa anthu ambiri mdziko muno kunena kuti ndi ndani walamula izi kuti zichitike popeza dziko lino lilibe mkulu woyimira boma pa milandu, popeza msauko mchankakala womwe anasangidwa kumene pa udindowo anali asanavomerezedwe ndi nyumba ya malamulo, kotero anali asanayambe kugwira mchito yawo. Ichichi ndi chifukwa chake Peter Dimba akudabwa nazo kwambiri kunena kuti ndi ndani waloleza kuti Chizuma asumiridwe, ndipo akufuna kuti amvalo
anenepo bwino. Iwo anatinso section 99 ya malamulo oyendetsa dziko lino amanena momveka bwino lomwe kunena kuti mkulu woyimira boma pa milandu ndiye mwangalamule kuti munthu azengedwe mlandu ku mabwalo a mdziko muno. Martha Chizuma adzakaonekera ku bwalo pa 8 February. Pa 27 January mu chaka cha 2023 Martha Chizuma sanakaonekere ku bwalo la milandu komwe anayitanidwa, ndipo omwe anakaonekera ndi malo yawo omwe ndi a Paul Mutawasa, a Sylvester Ayuba James, a Martha Chinjere komanso a Martha Kahukonde, a Levison Mangani. Omwe amasogelera kuzenga mlandu anati Martha Chizuma anapatsidwa kalata zowadziwitsa kuti akaonekere, koma mayiwa anadandaula kuti awapasa nthawi yochepa. Ichichi ndi chifukwa chake anasintha tsiku kuchoka lachinayi nkuyika lachisanu pa 27 January kunena kuti mwina mayiwa akapezeka ku bwalo la milanduli, koma zinawadabwitsa anthu akunena kuti mayiwa sanabwere ku bwaloli ndipo anabwera ndi malo yawo. Amutawasa omwe ndi mmodzi wa maloya a Martha Chizuma anayankha kunena kuti mayiwa anapita ku Blantyre komwe kukuchitika kafukufuku wa mlandu wa Akalim Batatawala, ndipo mbali ya boma ikudziwa bwinobwino. Apa a Chief Resident Magistrate achimwaza anayimisa mlandu mpaka pa 8 February mu chaka cha 2023, ndipo Amutawasa anati Achizuma adzakuonekera pa tsiku posachedwapa pa 18 January mu chaka cha 2023. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anayankhula kuti Martha Chizuma anawakhululukira pa zomwe anayankhula mu audio ija, koma yemwe akuona kuti analakwiridwa ali ndi ufulu wokasuma pa yekha ngati munthu. Jaji Mdeza ndiye yemwe anagamula kuti mlandu wa Ashok Nair unikidwenso mu njira ija yotchedwa judicial review, ndipo Martha Chizuma mu audio ija ananena kuti Jaji Mdeza anachita izi kamba kakuti anali atalandira ziphuphu kuchoka kwa Zunneth Sattra